Apa, bale? Oh, Andi, Roy. Oh, Ya. Mohon penonton yang mempunyai trotoar tidak masuk di aspal. Perhatian untuk penonton, mohon naik di trotoar, tidak mengganggu kekasih-kekasih kita yang sedang berkumpul. Silakan semua di belakang. Diatur sini, diatur sini. Itu mau violin nah. Mana lagi oleh tante dah. Kembong, kembong lako-lakoan sukaran alukna To Tumampa rara'ta. Terima kasih kepada Klase Sangalla untuk boleh hadir bersama-sama merayakan sukacita dalam rangka merayakan 110 tahun Injil Masuk Toraja. Kontingen kedua masih Selamat merayakan 110 tahun Injil Masuk Toraja. Mazmurlah bagi nama-Nya, sebab Iya. Klasis Bubar. Sangalla Barat. Sudah bubar. Ilan palisunna Klasis Mengkendek Utara. Tiumba sisola te mai anak dipanundu' passikola minggu tungkasanganna. Manukuna sisama alo, manassa inang sikapotong te mandi kete. Magasa tau kayu. Kai, he. Situru' te allo melambi'i, sipangalola inde kulla' kamamburan. Pelataran sukacita dari klasis mana? Makale Utara, Klasis Makale Utara. Selamat datang. Selamat datang. Koe susi sari tato lamban. Tento ma to unnoro. Inang laen ke to upu' dielong-elong. Nadoloan paningoan napia muane. Sende-sendena anak deata kulla' mangka tabelenni. To ma'tirra tungkasanganna. Koe inang senga', ia senga'. Nang laenni iake laen. To lili'na annan penanianna misa' ba'bana. Lili'na ulu gayangna padang di Makale. Tondon karopokna basse kakanna, tariki tiku randanna Klasis Makale Utara. Bendan rara' lao padang di Makale Utara, lili'na Klasis Makale Utara. Te mai to ditumpu batu eranna, sikambing pedan pito tiang, dikala paparaya tangdo bulanna, sisaladan petamba tolakan, rumah sakit laki padada tungkasanganna. Kurre sumanga'na Klasis Tapparan. Ini dari wilayah 4 datang bersyukur bersama dengan kita merayakan 110 tahun Injil Masuk Toraja. Ellu boccoe seddi camba lala, apa pada-pada. Kai. Selamat datang, Bapak Wali Kota Makassar. Dengan hormat saya sebutkan Bapak Insinyur Haji Muhammad Ramdan Pomanto. Selamat datang. Iya, bersama dengan rombongan juga ikut Ketua DPRD Kota Makassar, Bapak Rudianto Lallo, S.H. Selamat datang, bersukacita bersama dengan Gereja Toraja dalam rangka merayakan 110 tahun Injil Masuk Toraja. Luar biasa penampilan saudara-saudara dari wilayah 4 Klasis Kota Makassar. Ya, kita menyaksikan saudara-saudara kita dari Klasis Makassar Timur. Ke'deran lao dio mai losson sambali mai, to dio palisunna padang di Mangkasa. Koe! Ma. Sakean Narang. Ina susi to dikombong manarang ditampa paissan. Ya, Mister Van der Losberg, would you talk about something for us? Thanks. Gondorura and her Mister Van Rante Palang. Summon meet Elite Makassar Education Foundation. Thank you. Haleluya. Belanna inang susi rona kaparannuan, inang ten ia pangurrande-randean, langnganki situndan mali' siruyang kaboro', ke dipabendanni te mai kurrean sumanga', susi te allo totemo, inde kulla dipema. To mangka didullu tekken maempun dipuro ta'ba. Digente' to tang mekatok, to tang mekata'ka, tang mekaboyo. Umparora kaluku masero pindan. Umpatu Boleh bersyukur senantiasa kepada Tuhan di dalam merayakan 110 tahun Injil masuk Toraja. Ya, salam 110 untuk Klasis Bone. Klasis Pulau Jawa. Kena to sa'dunduan pindan ke bosang irusan gori-gori. Tontong situndan to bangga, nenne' siruliang to metindo. Pabendanni duka inde kurrean sumanga' tunannang inde polean diparaya. Anna tiumba duka to sitaranak aluk mellaoi langi'. Angge maili tang lalodo to gayana riki, makalima'ta to limbo alante, pangarante manikina inde kurrean sumanga' te allo totemo, pangarampa muleanna inde polean diparaya. Belanna naambi' duka ia 110 taunna. Inde kareba kaparannuan. Parisurara'na padang di Indonesia. Bombong bulanna daenan di Nusantara. Padang maririnna tallo, li padang di Jawa. Tommi kese ri tondokmi tommi losson padang di Jawa. Tonto pasakkena Puang kaboro'mi mata kawangkana. Tang mataku batang di kalemi. Tama kiama tondon to batangmi. Tommi ma'lopi. Di tengah-tengah kita saat ini juga hadir bersama dengan kita di dalam merayakan 110 tahun Injil Masuk Toraja. Anggota DPRD Kota Makassar, Bapak Mesak Rante Padang, Bapak. Rombongan dari Klasis Makale Tengah. Tengah. Iya, masih dari wilayah 4, silakan Klasis Makassar Tengah. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setia-Nya. Klasis Makassar Tengah bersyukur 110 tahun Injil masuk Toraja. Sama kita. Iya, selamat datang. Selanjutnya kita akan menyaksikan keluarga-keluarga kita dari Klasis Pare-Pare. Salam 110 Klasis Pare-Pare. Bersyukurlah kepada Tuhan, segala Tuhan, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setia-Nya. Klasis Pare-Pare bersyukur 110 tahun Injil masuk Toraja. Tang ta'pari katoda matanta. sulei ke tatiro tumbiringanni. Koe makamban duka ia to sitaranak aluk mellao langi', manimpa to sisaladang sangka' turun di Batara. Tiumba lan mai klasis Pare-Pare. Koe tommi ke'de' belanna mangkamiki' nasorongan inde allo maelo. Na Tahun Injil masuk Toraja, syukur kami terus naikkan bagi-Mu, Tuhan. Berikut yang bersiap masuk ke dalam pelataran sukacita dari wilayah 3, Klasis Makale. Tonto dibungka' aba-aba manikna deka parannuan, ra'dan tikinlang ampang pulana inde pangurrande-randean, anna dibentuk pantaranakna kombongan sallo. Andanna passalanna esungan Makassar petayanan. Koe! Koe pada di Makale, tang taissan rika tau tae' kata pelelei. Kumua to allo angina to kulla pura dipelendu', tinei untuni bulaan dipadioran sallo, ia nina pandan di Makale allo. Koe! Tonna tanggala' 16 bulan 3 taun 1913. Ia napotanda tasikna, kumua dibantukmo kareba kaparannuan ilan lili'na Makarik Allo. Padioran sallo. Kumombong tengko situru' tu nampabatakan siolangan Klasis Makale. Naturu' angganna te mai to mangka didullu tekken dituo taba, dibilei rasa ditonno bua Makassar. Ia digente' pendiongananna tau kamban, pellalundunanna bulo sikarapi. Bapak Ibu Wakil Bupati Kabupaten Tunggasanganna. Si Manoka ia tu la ke'de' misa'. Belanna tu nataranak kada tengko situru'. Anna tiumba pale batu rupanna lo mai Klasis Makale. Te mai rupa sanda rupanna. Bu'tunmi pale te mai ma'kada indo'-indo'. Tangunni to mai anak-anak to mangura. Lo, gue butuh izin. Pertama lan te tondok Toraya. Stop kekerasan. Apa kabar ibu-ibu? Stop perasu mereka. Oke. Tu'tunmi pale batu rupanna. Ma'kada kasipulungan ambe'-ambe' lan Gereja Toraja Klasis Makale. Nabah tema Bapak tetap sayang keluarga. Apa kabar bapak-bapak? Meoli komi PKB. Kumalasi komi massola nasang Klasis Makale. Koe, Papa tetap sayang keluarga. Iya, mo tongan mo kita PKB. Kai. Iya, luar biasa. Kurang lebih 1.000. Nah, iya tu mama, mbak nako tu mama. Peserta. Nah, buana tang susi. Kai. Kurre sumanga'. Tua. Rampomo napopennoloan lako olona Puang Matua. Tanda passakkena te dao to kaubanan. Kurre sumanga' langngan Puang. Sampa parai. Kita miro nakang kande utan. Ai. Kurre sumanga'na padang di Toraya. Padang rongko toda inde kalebu batu dapparan. Tongki mellao padang di Ulusalu, mellaokan 12 kombongan lili'na Klasis Ulusalu. Kurre, kurre sumanga'na, sampa atoding parayanna. Belanna mangka ditongko inde Klasis Ulusalu, la nanai bondan rara kombonganna anak Endaki' la sipassambayangan sita'dan duang-duang, dennopa anna passakkena Puang tontong mepatu dilalan, mepatete kalambanan. Anna ma'din dipaupu' inde kombonganna anak passikola minggu. Lu dio mai kami to sangdunduan pindan, to sangirusan gori-gori tu diumba diong mai padang di Ulusalu. Lasis Ulusalu kikua, salama' marampa' lako kita sola nasang. Salama' umpakaraya inde 110 taunna Kareba Kaparannuan tibantuk tama tondok Lepongan Bulan, Panda Batang Allo. Ratusan peserta. Terima kasih untuk kebersamaan kita di hari ini di dalam merayakan Inang senga' padang kalambunan kulla'. Inang laen lembang mati kamatasan. Tu umpolalan lalanna bulawan tasak. Umpolambanan lambananna nane' tangkarauan. Tu umpentionganni papa ma'na Datu Matampu'. Umpentirerungi sani kandaurena. Dalam perayaan 110 tahun Injil Masuk Toraja. Terima kasih untuk kebersamaan kita di dalam perayaan 110 tahun Injil Masuk Toraja. Iatu bisa duka dini madokko do halaman kantor BPS. Benci atinda do. Tapi susi mai to ke mareangki. Tapi ama inang sekute. Inang makambanki ma'kurre sumanga'. Hei, hei. Iya, selamat datang Klasis Gandang Batu. Bersyukur bersama merayakan 110 tahun Injil Masuk Toraja. To lao padang to sikampa susukna arra', to sisaladang katonan padang. Ia to naola pangkalo'na Puang pa'borisan to tumampa rara'ta. Tang kipabangla', tang kipamalusa lan te ma'allo totemo, lan te kulla' to marassan. Kai, ha, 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 hai. Kai, tabe' tatiro-tiroi lako tungka kapata'paina. Rampo umpagaraya 110 taunna tama tondok Lepongan Bulan inde Kareba Kaparannuan. Tonna rampo to ma'mata busa, tonna tutun to ma'kule-kute. Umbawa Kareba Kaparannuan iamo pole diposulo sondong, dipobia kalambanan dao te kuli'na padang dao berrantena lino. Kurre, kurre, kurre sumanga'na. Sae lokkon loe rara. Siayo kalamba sibarru barana do parinde. Ana' ditampa gayang bongsu dikondo tarapang. Apa tu sena'na radukana lanno lalanni. Tang laenna langka pataunanni tama te. Tengka Bulan, Klasis dio mai tondok Kalambunan, lembang ma'di kamatasan, Klasis mappa'tungka sanganna. La kusiki situru' tu Puang lakka umpadadi lali lino tasik sola mintu' issinna. Puang lakka umpadadi pamula tau, ada pa'dandananna, sola to padidatunna, to sangpampuang sia to bappa'. Iamo to ma'palisu pala'na, to ma'kapan tarunona, tarunona buka dinge, limanna bupau pangden. Ia ke langnganni allo, kendekki tanda masisullena timba, napassiku tewa-tewa. Klasis sipua sola Klasis mappa'. Iamo to sikambi' katonan mandi'na padang Lepongan Bulan, anna tondoko ri Mamasa, tondokna Ne' Pongka Padang, to allo angina, to kulla' pirampara. Moi raka natang pira rampo, apa sangami to sangsa'bu rampo, sama to 110. 110 taunna Injil Masuk Toraja. Tanna'mo 110 taunna. La'bimo sangadidi abad. Tatanda balo. Tu tapale, te, tapo, te, Kurre palesu tang sala-sala. La tananai ungkurre sumanga'i te aluk masero pindan, sangka' mabase madama. Tuna kamaseangki Puang Matua. Tiromi, tiromi lako. Pantan bu'tumo unnapotanda kurrean sumanga' tallu lolona. Silemba te mai tuak tang disari bongi, tang diamben malillin. Napotanda kurre sumanga'. Sia pole paraya langngan Puang Matua. Anna mamasenamora Puang. Oh, sisa mano kalau mitela. Tangga. Mantap. Kurre sumanga'na Klasis Mengkendek. Ya, foto ke balo-balo. Terima. Matarik kalinya. Mana suaranya Makale Kota? Ke dikilalai lenni, ke disai lesulei. Tonna tiumba' mata mabusa, tonna dolloko to ma'kuli' pute, Balanda tungkasanganna. Umpokinalloi lalan aluk masero pindan, umpobokong kalambanan sangka' mabase bana, aluk kasaranian tungkasanganna. Tiumba' kurrean sumanga'ta, ombo' polean parayanta. Siayo kalamba' tama te pangngurrande-randean, te mai simbolong manik, te mai lokkon loe rara', baine pare-pare nangka' dodo passasaran tuyu, angga balu sugi rapa', nabelo-beloi sarong, natiampenni kambuno, sarong natongkonan layuk, kambunona esungan pakalandoan. Kepada rombongan dari Klasis Makale Kota. Selanjutnya kita akan menyaksikan rombongan dari Klasis Makale Selatan. Lepongan Bulan, ka-101 taunna dipengkilalai dini umpatu masinni tu aluk masero pindan lan padang di Awa, padang to patang bua. Weh, to Awa e, meoriko. Weh, to Makale Selatan, kumanasiko. Kurre sumanga'na langngan Puang di Matua, sampa to dini parayanna rekke to kumombong bulanta. Kumua nenna upa' dipoupa'na iate kareba kaparannuan, la tontong tu masin lan padang di Awa Tiromanda, lan pangaliliranna Makale Selatan. La tontong bendan la patetangan sulo-sulo, la tontong bendan la susito tutungan pia. Iya, Klasis Makale Selatan bersyukur merayakan 110 tahun Injil masuk Toraja. Terima kasih, Tuhan memberkati kita semuanya. Wortel nasipada tengko, tang napura pia ro'son bokko umpamangka-mangkai. Iya, disusul dari rombongan Klasis Mengkendek Timur. Di Kota Raya e. La kukua, to diporara-rara, to diporomba-romba pakaise. Oleh parayanna, belanna mamasena Puang rapak-rapakna to tumampa. Tontong meanta lalan mepatete kalambanan. Anta rampo pale sitiro lindo, tutun simantape rupa lan te sumanga'na. Terima kasih keluarga kita dari Klasis Mengkendek Timur. Terima kasih, kita bersyukur bersama di dalam merayakan. Tangka patasik tuangina to kulla tapeden. Lalu pengkilalai 110 taunna. Sukaran aluk ia disanga massulo-sulo. Diposulo sondong langngan malangka'na buntu. Dipobia. Dikalaku tule-tule renni. Nano malangka' mati maisi. Bersyukur kepada Tuhan bersama dengan keluarga besar Klasis Makale Tengah. Selanjutnya, Ah, print eh. Tangan besi. Tiro-tiroi lako tungka pata'pai mata. Inde to sanglekkoi lalan angganna to sangsiturusan. Rampo nalakatanan ma'kurre sipakasangan Puang to pantarakan. Terima kasih bagi keluarga besar Klasis Malumbo. Kita bersyukur kepada Tuhan untuk kebaikan Tuhan, kita boleh bersama-sama merayakan 110 tahun Injil Masuk Toraja. Disusul oleh Klasis Makassar. Bersyukur 110 tahun Injil Masuk Toraja. Halo. Maju pelan-pelan, Sari. Maju, maju. Masih gampang, Teh. Stop, Teh. Salam 110. Halo, salam 110. Sama apa kita sama channel? Mioliko Toraya. Halo, bosku. Mantap, Sangalla' Selatan. Tunggu dulu ya, Dek. Maju. Terus, terus. Sion Langsa. Oke, selamat siang, salam sejahtera untuk kita semua. Saya orang Katengnya Rantelemo bersama Pak Wali Kota Makassar. Saya berbahagia sekali bisa sama-sama menyaksikan perayaan 110 tahun Injil Masuk Toraja. Sukses terus ki, Pak Wali Kota. Sukses terus. Salam sehat, iya. Salam untuk semua, selamat 110 tahun Injil Masuk Toraja. Kurre sumanga' siulu' sola nasang. Tuhan memberkati. Amin. Lako mairi to mau ia mamasena Puang Titanan Tallu. Takkomo ia kaboro'na Puang Samba' Batu Balikan. Salama' sitammu mali' siman siduppa kaboro'. Namo taun kadadian Injil Yesus Kristus demme' di tana Matari' Allo, Tondok Toraya tungkasanganna. Laku makarimman na Puang Pela'ba. Parannu-rannu te tondokki, sendemi pole pello. Odarra dukami ada mai ulunna salu inde to likombo ulani. Maka bumbu siloammi inde to natampa rara Puang Kapenomban mai padang kamu. Klasis Bittuang tungkasanganna. Tau, tau. Nataisan raka tau, tae' tapilele. Kumua inde tonna allo lendu' to pura-pura lino. 70 taun lendu'na. Kumua tonna titale ambo masukan alukna Puang Matua lan padang Lepongan Bulan. Tonna tisea tinggimo inde kareba kaparannuanna lili'na tana. Idio masallo sangulelemi banne makambanna Puang ilan padang Rante Karua. Anna ditero masero makarimmanni angganna to ma'patongan ilan buntu ganna bilangan. Sama dengan klasis Buah Kayu. Walaupun Injil Masuk Toraja. Jadi lagi kua salama' marampa' lako kita massola nasang, salama' sitammu mali' taiman siduppa kaboro' lan te pa'urrande. Kitimangi kurre sumanga' tarandei pole paraya. Belanna napasitaranakkanni inde allo masakke Puang Matua dao tangngana langi', napasisalanki kulla' madarinding to kabanan dao lisunna Batara. Angki ma'din rampo tama te pa'urrande-randean, tang titodo lette, tang tiasso mellao langi' to sisalanan sangka' losson di Batara. Naturu' te mai to ma'sara, issarraka tau tang tae' raka tapelele. Tonna dipatale ambun sukaran aluk lan padang di Toraya. Pendeta. Tenda paloloan tumanan doke to dipolondongna buane lan mai padang di Buah Kayu. Tu digente' Yusuf Tappi. Koe, doni ko klasis Buah Kayu. 20 kombongan kalua'na Puang Matua lan lili'na Klasis Bua Kayu. Aki kua kurre-kurre sumanga'na pole parayanna Puang Matua marana tangngana langi'. To kabanan doli sunna Batara, la umpuraiki lindo masakkena, umpi'pikkiki tanda marennengna.